थानाय 1 तारिख जुलाई 2024 सालमारि सालो Nilima Vlogar Khlai kaisa पार्टी मानि चिकन्टी बाय कान्दारि borok khoroknui latha kolok kolok tilayei Nilima no unani hnei ripirek laimani musuk habu hnei bito obahai party mani manpili kasai phaimani joto lukurok no social media o nai tongmani o party mung no kubui srai manpili phununani bagai nokbar news nongni pusikango kubui phaijak kubui party mung tamo manpili tamo abo srai nongno phununani bagai chaitok jak nokbar news no salabo masakan kurui ani ma musung nai chajawo pura bahai saman belai chaya abono sana musunga kene ngotam sana musung ang de lukurok no bonang ko jam musungo nae ajeta daman no bumutang na neng thum antaji sungya woi parawo seri nai pheman pore ridi ang abo kunung ko kurui mana khaya do parawo seri nai ani okra borok no phai sung bai di chinoro bokaisa samni tong bole chinoro bokaisa chin mo sat para jingka sat paran borok tongmai no tong ang simi toro para khai tong ya borok simi mo para khai tong ya sung to gram basi tui no sung borok tui no sung tong bole kai borok no phai sung bai tun borok tamure ko tong abo phai sung bai tun video photo to bo police rok tabung phainei nei je kok sai tungni abo kun affair rok da khlai ka ke be affair khaya em ken tu ba police call khaya ka do abo soito abo sabo call khai ka ngo chinoro ka ha tongo SPO tongo ta ta bono call khaya po nongaro paragana o no wala ma jaga nong be busal eme salia chin ma elakar ka hasibo baido go posa ka budut abo kunu ya abo norgo phaina phimano kon be bin to musung sai manja bule abo just bose bono blackmail khaima heklayo mane Nilima no blackmail khaigata abo haini bo sakata sahat o bo haisa khor tong la ha sina jong man pusu pulai kana sina jong man pulai kana hini hin si tong khaporo ke pore kana apur kana ngai sak thang kata sin tong namong apur kana ai thang kata ono jela kolok ti phanero ko sabo abo ni mung ke sikonti be kandorita mane borok bi bahano bi bahano nuka bo tong lai go borok latha kolok je tui phaipuro kuno mane sakruku sagro khaido an sago duku to malia yasiwo phun chikang tok pai ma yagulo yasiwo phan kai tok kha apor konik sakapia o yasi onek sakata ang to phun te krom tongo phunai bo dam khari mani phun bahai bo nosto kang le onek phan kari kapia ri makai tek je mai yak iblai thangkamo ba bhaida ang kra khrom tong kaple belai o bhaida kuno pokrok rogo sagrogo nangli yagu simna borok ano bele ke sang nang ya kapuru kana oma potro pothingka ako ko tinta nang nung mang si hinu nang nung mang ano nang nung mang hinu abo hai ke nang le tabuk tamo lukurok no tamo message nani musung aboni te ang lukurok no abo no message nani musung ang je ok je kubui gothna no joto no nubai kana je sinti borasar joto no kubui gothna no khana abo no borok tamni aborok tabuk ok kubui gothna nang phunu mani abo no borok jikhe ano saja gyang kha borok abo ni tino a video no tangi dai ri hine borok tabuk abo tei ano one tabuk ko tonguta ko punani toknani kuthanani bezal tongo aba herong tongo borok tabuk ano o video le choli de tong khona ke tong pre video to tabuk bui ngaro kai to soli tong khana anar ko op kai to dilet aba da le thai ke op ta ke kamini bu mutam sin mo kamini mung to sung mor phaimani kamini mung sung khobia do sini paran mung kai sung ayang robisoron para sin para kazamno li tong ta sung kai kai polo sin mong ka to somni bazani school hostel gana hinja kota mane o kami phaimani mane bisi busung khalo sung bis bosoro ka khna balok ka to parunga kai ke nango bahai je bolok ro khai tong thini ro go lukurok ni busuk joro tui hanjok mung busuk joro tui man hai ke ba busuk joro tui hami ro khayam si se se saja yang go kubang mano saja yang nonggo aba haita mane rini ri kata bukan ro mung mali ya samani ro mung maya burung pai mano ro mung maya kai abo to saja ya ungu aba hairong mata kai ang to pun khai tong za uta aba khai karong kang bo khama gi thangbo saja yang ni thangbo nang to je oba hai je gothna goti mani blog je khai ni sinte nang to bono osamung no yakagla bulena yakaya bro yakatong na ni ono to barot haktoro belekini sinjak joto chirai thonai joto okra chakara rokno belekini sinimung nang manai tongo